Adishatz monde, uei qu'èm a Pau entà víver lo Carnaval biarnés, un carnaval pirenenc qui's debana cada an au còr deu Biarn e qui celèbra lo tornar de Sent Pançard abans lo sué jutjament e la sua cremacion. Totun, tot aquò qu'ei hestiu, anem, que vam bàter la bringa. Lo carnaval qu'ei hrèita de benevòles entà preparar las festivitats, los costumes e mei. L'organizacion qu'ei portada per ua associacion paulina, Carnaval Pantalonada, qui hè un tribalh espantant entà que los hestaires profiten de la hèsta. Alavetz, qu'èm un conselh d'administracion qui s'amassa regularament pendent tot l'an e qu'èm despartits dens comissions qui tribalhan sus cada punt de carnaval. Comission teatre, la comission comunicacion, logistica, etcetèra. Qu'ei mauaisit, qu'èi l'impression que lo monde qu'an enveja de hestejar, mès pas forçadament de dar la man, mès que s'i escadem totun a trobar çò qui cau, mès qu'ei segur que'ns caleré enqüèra mei tà estar tranquilles e tà aver l'esperit vertadièrament a la hèsta e non pas a cercar monde dens tots los sens, mès que va, de biais generau que va, mès qu'èm tostemps, qu'avem tostemps hami d'aver mei de monde tà har pravar la causa e tà poder descargar tanben causas sus, e i a plen de causas de har a Carnaval. Es un tribalh de hèr benevòles o pas tròp? Ben, que depen çò qui s'agrada, pr'amor se s'agrada de servir a l'estanquet, n'ei pas un gran tribalh, mès, oui, après, i a causas qui son mensh agradibas, per exemple, har lo netejatge, amassar las dèishas e tot aquò, mès que n'avem besonh si volem que lo hestau e foncione atau. Qu'èm aciu sus la plaça Reiau entà assistir a la remesa de las claus de la vila e au començament de la carnavalada. Qu'ei Sent Pançard, lo Mossur Carnaval, qui recep las claus abans de debanteir un cortègi. D'ara enlà, los hestaires que van hèr lo passacarrèra dens la vila dinc au Palais de Justícia, en musica e dab ua galhèra. Ieu soi en Candèla. En Candèla, e perqué? Perque es l'anniversari de l'EO, l'Escòla Occitana d'Estiu, que se fa cada annada a Vilanòva d'Òut. Aquesta annada, donc, sèm a festejar aquò aquí, dins lo Bearn. Es un moment per se retrobar, per dançar, per far la fèsta, la hèsta, coma se ditz aquí. Qu'arribam au cap deu passacarrèra sus la plaça de la Liberacion davant lo Palais de Justícia. Aciu, lo procès de Sent Pançard va començar e, malurosament per eth, va estar condemnat a cremar. Dauna la jutja, daunas e sénher de la crotz, adishatz. Quitament si vedi plan que ne soi pas la planvienuda. E Sent Pançard, qu'ei vertat que lo monde que'us agradan hèra de'u véder arribar en vila. Pr'amor qu'apòrta la hèsta, qu'apòrta la timpona, la hartèra, e pintar, e s'amusar, e dançar, e sautar, etcetèra. Que pensi qu'au cap d'un moment, ben, l'òrdi e la rigor que deven tornar. E aquò qu'ei lo men ròtle, a un moment dat, de tornar díser au monde que pro, qu'ei pro, atau. Tà nos, vertat que dab los avocats de la CUS, que passam tres bons caps de setmana, vam díser, a preparar tot açò. E a dat botar en scèna, a invitar la Defensa tanben, a véder quin es pòt hargar tot açò. E voilà, e qu'arrecotim aquiu, au tribunau, e entà poder réner lo verdicte, lo famós. Après, qu'ei vertat qu'ei un verdicte simbolic, qu'avem besonh modèls, simbòls, atau, dens la vita, que pensi que lo monde n'an besonh. Mes en tot cas, lo verdicte qu'estó renut e après qu'ei enter las mans deus fesilhèrs e deu pòble, que son eths qui s'at viren. Aqueth numèro d'Eveniments que s'acaba e la ploja fin finau tanben, mes la hèsta, era, que continua tota la neit dab un concèrt e un bal. Jo que vos disi adishatz e au còp qui ven!